Yie tengx mbuo jiez gorn hnangv oc. Yie mbuo gorngv oc. Jiex naaiv mbuo gorn-baengx. Gorn-baengx yiem meih mbuo. Hopv nzengc oc. Hopv nzengc oc. Jauv ziex gorx, maaih nyungc daaih maaih zuqc meih ganh tengx meih zoux gorx, haaix nyungc meih daaih buatc, meih buatc mv zeiz yie mbuo, yie haih, yie mbuo naaic leiz-fingx buangh zuqc daaih hnangv, mv zeiz yie mbuo gorngv haih, mbuo se zongx zeiz. Meih naaic mbuo haih, mbuo haih gorngv. Cin-nzunc maiv sai bouv. Yie bouv mbuo lorh, yie bouv, yie bouv gorngv njang king aqv, yie bouv mbuo lorh. A'ndiuh mbuo nzioux laaic nzuqc se, a'ndiuh mbuo i bung mbietv. Yie mv zeiz naaiv dauh aqv, ih dauh aqv. Lorz lorqc muangx wuov mbuo, muangx mbuo i hmuangv, mbuo dorng jaa. Zinh ndaangc hnoi yaac gorngv mbuo gorngv nongx ziangh hoc, gorngv cing gorngv cieqv zoux gorngv jaa ziangh hoc, yaac mv gorngv, gorngv daaih zoux laangh yaac mv gorngv, yiem loh mv gaengh gorngv. Yaac 现在 zungv yiem duqv 19 hnyangx aqv, mbuo zungv nouh zungv nongx muangx zungv yiem 19 hnyangx aqv. Jienv hlo gorngv kang mbuo, mv baac se mv gaengh zaih, ih zanc zingh zaih gorngv siangx zorng ong-taaix gorngv dorh mbuo nyei fin-ziouv daaih bieqc mv bun, daaih gorngv deix jienv mbuo nyei, mbuo mienv zaangc jienv, jiu wuic cien yietc zungv cingv daaih gorngv nyei, yietc zungv sipv, cingx daaih mbuo, yie mi'aqv, meih oix zuqc gorngv yungz loz nor, nza'laangh oix zuqc gorngv yungz loz. Yungz caux meih nyei die mbuo baan loz nzuonx seix mingh wuov zuqc hnoi meih mbuo ganh caangh aqv, caux muoz-doic yiem duqv duqv mv duqv yaac mbuo ganh caangh yiem duqv bun nqoi. Meih zungv gorngv yungz loz 12 hnyangx aqv, naaiv duqv duqv yiem 19 hnyangx mingh oc, naaiv yiem nyei yiem 12 hnyangx aqv. Mbuo yaac maaih guoqv yiem yunh, mbuo yaac maiv yiem yunh naaic mbuo doix mv zuqc mbuo, mbuo lomh mv baac longc mbuo yietc zungv maaih yiem yunh zungv doix zuqc gorngv nyei. Mbuo yaac gunv yiem yunh longx buatc daaih longc jienv yaac mbuo yaac maaih gorngv maaih maengc dorng jaa, maaih dorn maaih sieqv, sieqv yaac hlo gorngv zungv caux mbuo benx hmuangx baengc nzengc aqv. Janx daaih ih hnoi yie yaac mv maaih gorngv, yie maiv zuqc njaaux jiex yie, yie maiv zuqc njaaux jiex yie, maiv zuqc laangh oc. Yie zungv maiv zuqc njaaux yie. Daaih gorngv ih joux bun mbuo, yiem naaiv mingh, mbuo yaac daaih hiuv duqv mbuo ganh zuqc i hmuangv aqv, mbuo ganh gorngv liuz mbuo ganh bun sin. Meih mbuo wuov bung nyei baeqv mbuo bung, die bung, ih zanc mbuo maa yaac maiv yiem, maiv ndortv mi'aqv, liemh mbuo die yiem, baeqv mbuo, baeqv domh juoh mbuo, tengx mbuo liuc leiz, tengx mbuo zoux die zoux maa. Mingh gorngv daux gorx lienh zungv weic 父母, domh baeqv domh juoh domh gorx domh nyaanh naaic, weic mbuo domh mienh, se ih hnoi dongh liuc leiz. Gorngv sung, ih hnoi gorngv daaih bun muangx wetv gorngv yiem naaiv mingh zoux, zoux yungz loz. Yungz loz aqv, yiem 12 hnyangx, 12 hnyangx meih zungv lauh haic aqv. Zien daaih maaih yiem maaih mangc, meih nzuonx bung yaac meih gapv kuov mi'aqv, meih maaih dorn maaih jueiv maaih hlo aqv, taux gorx yiem yaac meih maiv maaih yiem, biauv yaac mv nongc bung, biauv maiv maaih yiem, yiem maiv njiec. Meih yiem bung yaac fih hnangv nyei, yie buatc zuangx mingh diu yiem, zuangx jienv meih maa mbuo duqv muoz-doic zungv yiem, yiem naaiv yaac fih hnangv. Mv baac fun daaih nor, yiem naaiv zoux meih zoux mv ganh zuqc ganh zienc cuotv biauv oc, nzuqc zuangx cuotv hnangv yiem. Longc jienv nqa'haav bung i hmuangv horh qiex, dorh dorn dorh jueiv, dorh jueiv mbuo dorh hlo nzengc aqv. Mbuo yaac dorh dorn jueiv zuqc mbuo hiuv duqv mbuo dorh hlo nzengc aqv. Dorng jaa jauv yaac mbuo zungv daaih zanc mbuo zungv hiuv duqv nzengc aqv. Zinh daaih gorngv ih jiex mbuo muangx yiem mingh doqc zinh daaih gorngv bun mbuo hnyouv longc jienv oix zuqc horh qiex, mv duqv nzengc daaih nyouh, mv duqv gorngv maaih haaix diuc gorngv nyei ndortv nyungc nziouv hmuangx mbuo jauv mingh daaih jauv yaac mbuo yaac zuqc nyei deix, nyei deix nyei mingh nzaangc jauv, jauv zoux gong ziouc mbuo yaac oix zuqc gorngv mbuo zuqc hiuv yie hiuv meih. Liuz deix yie oix zuqc gorngv naaiv mbuo i bung dongh ninh domh mienh jauv tongx ninh muoz-doic. Muangx wuov yaac mv bung oix zuqc gorngv tongx ninh mbuo die maa mbuo mv bung muoz-doic jiex cien-ceqv lorz nimc. Muangx oix zuqc dongh ninh mbuo nyei die mbuo baeqv mbuo bung muoz-doic cien-ceqv gorngv nyei oix zuqc tongx nimc. Horpc zuqc haaix dauh oix zuqc haaix nor heuc haaix nor nyiemc oix zuqc maiv duqv naaic baeqv mbuo naaic zuoqc mbuo. Yietc zungv oix zuqc meih njaaux njaaux, meih nqox njaaux, aqv njaaux nqox. Mv dauh nor heuc naaiv heuc, yie mv hiuv meih naaic doic. Se daaih zungv deix hiuv. Se naaiv mingh zoux mbuo ih hnoi hnyangx jienv. Ga'heiv mbuo dorng-jaa gorngv zoux mienh zeix, mbuo zuqc taux duqv daaih haaix, yietc ziouc cuotv nqec mbuo hnangv wangc. Mingh haaix bung yaac gorngv i hmuangv meih mingh haaix, mingh haaix oix zuqc hiuv. Yie mingh zoux gong fai, yie nzuonx fai mv nzuonx, yaac yie zuqc mingh oix zuqc mbuo nqox o yie mv zuqc nzuonx. Naaiv yie maaih diuc jauv yie mingh daaih haaix ndau mv zuqc nzuonx, zuqc mbuox nor, mv baac duqv hiuv mi'aqv, mv nzauh. Mienh bung naaic sic tauv haic, haaix daaih nzauh heix sic nyei. Mbuox ninh mbuo gorngv, mingh haaix ndau se mingh maaih yie mbuo juqv mingh mv nzauh. Mbuo mv mbuox daaih muoz zieqv mv nzuonx, yaac maaih jauv-louc camv. Maaih jauv-louc camv. Aav dangh gorngv nziex mbuo mingh nziaauc ni, nziaauc dorh nzengc sieqv ni, jauv yaac maaih mingh haih song zaaix nyei. Aav dangh mbuo mingh haaix ndau yaac maaih haaix nyungc, maaih mbuo haaix dauh mbuo yaac maaih nyungc haaix dauh yaac nzauh heix nyei. Mbuo yaac i hmuangv longc jienv doic, dorng-jaa zoux mienh seix oix zuqc mbuo zuqc hnoi nor. Nyaanh naaiv mbuo zornc daaih yietc zungv siou, yietc zungv juangc kauh. Meih longc deix yaac hiuv, longc deix maengc hiuv. Meih longc yaac oix zuqc longc, yie oix zuqc longc, mbuo oix zuqc longc, se mbuo zornc, zornc daaih mbuo juangc yaac kauh mbuo. Yiem naaiv se daaih mbuo daaih gorngv haic, juangc kauh mbuo daaih haih ndongc duqv benx. Zoux gorngv mbuo i hmuangv, mbuo juangc kauh naaic mbuo i hmuangv, mbuo i hmuangv mv baac se daaih gorngv ziangx norm, yietc biouv cuotv nqenc ndorm nziouv hmuangx mbuo mv duqv hnangv mienh nor, zungv zingh liangv cung, zingh liangv cung, mbuo nyei nqox orqc caux haaix dauh aqv fai sieqv fai, gorngv joux waac yaac gorngv naaic ninh maaih jauv fai, mbuo yaac mv duqv zungv zingh liangv cung. Aqv caux haaix dauh gorngv joux waac nzaaux doic fai, yaac gorngv joux waac. Mbuo zoux yangh dorn zoux nqox yaac mbuo mv duqv gorngv zungv zingh liangv cung. Haaix dauh yaac mv gorngv waac nzaaux nyei, mbuo nzaaux doic se mbuo doic se haaix dauh mbuo zuqc gorngv, mbuo buangh zuqc mv gorngv waac naaic, ninh mbuo gorngv mbuo maux haic nor, haaix dauh gorngv mv baac yietc zungv oix zuqc zungv zingh, ndoqc deix zuqc liangv cung. Jiex mingh gorngv dorng-jaa nyei jauv mbuo zungv hiuv nzengc, mbuo zungv duqv jienv hlo nzengc aqv. Jiex cong nyungc jauv gorngv deix mbuo naaiv bun mbuo muangx. Yie zungv maiv njaaux yie orqc, meih njaaux yie, yie maiv njaaux yie, mv haih gorngv. Se gorngv dangh mbuo i bung cien-ceqv, i bung gorngv nyiemc cien nyiemc ceqv jauv, jiex daaih zoux gong liangx-ndeic. Mbuo yaac mv maaih liangx-ndeic zoux, mingh daaih zoux ngaanh hnangv. Meih mingh yie mingh, maaih deix juangc jauv mingh, lorz duqv gong zoux juangc jauv mingh nzuonx, zoux longx ngaanh zoux. Maaih deix mv juangc, meih mingh yie nzuonx, yie nzuonx, yie nzuonx meih mingh. Nyungc bung naaic mv maaih mbuo maaih gorngv mv dienx. Gorngv i joux bun muangx, mbuo muangx mbuo, mbuo ganh gorngv, mbuo gorngv maiv taux mbuo ganh hnamv daaih taux, gorngv zuqc mbuo ganh longc daaih zuqc. Yie nduov domh mienh nyei jauv mbuo zuqc tov nimc. Haaix bung yaac tov nimc duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo tov nimc bung, mv zeiz muangx zuqc tov nimc mbuo nyei die mbuo bung, baeqv mbuo bung, fioux mbuo bung. Gorngv maaih haaix nyungc maiv hiuv zuqc naaic ninh mbuo. Maaih haaix nyungc gorngv douc ziouv sic, ziouv zuqc mbuo zuqc naaic ninh mbuo, zuqc kaux ninh mbuo. Muangx wuov bung yaac yie mbuo die bung yaac haaix nyungc mv hiuv maaih. Yie gorngv bung ndau meih mv oix zuqc naaic die mbuo naaic maa mbuo. Oix zuqc meih hiuv yie, yie hiuv meih, yie meih njaaux yie njaaux i hmuangv naaic, meih mbuo naaic doic. Longx aqv naaiv jiex. Yie gorngv i joux mbuo hiuv oc, duqv dorh jaa lauh aqv, mv zuqc gorngv camv, mbuo duqv hiuv nzengc mi'aqv. Gorngv i joux bun mbuo ganh gorngv nzengc, ganh mbuo nongx daaih nzengc, gorngv zuqc nongx daaih zuqc mbuo gorngv. Mbuo gorngv i joux jaa mbuo hnangv jiex, mbuo ganh dorh mingh longc dorh mingh hnamv. Mienh gorngv mbuo naaic nduov ziangh mienh mbuo ziangh hnyouv ndaangc haaix dauh yaac duqv nyei, duqv eix leiz nyei, daaih bun mbuo hmuangv. Yietv longx lorqc, ziangh jaa bin dorngx, mbuo dorh guai duqv sieqv nzueic bun ninh mbuo mingh douz. Naaiv bun mbuo yaac dorn-jueiv horngh. Yungz mbuo, mbuo tongx ninh mbuo yietc doic yietc doic, mbuo mingh douz longx aqv, tengx beiv jienv aqv. Guaix jiex mbuo, mbuo gorngv duqv haic. Thank you, thank you. Dorh zingx mbuo, zingx camv oc. Yie zungv maiv dungx ndaangc jiex yie, yie mbuo yaac yie mbuo mienh gorngv joux aqv. Laengz zingh mbuo nyei fangx weiv mbuo dorc faam mbuo yungz duqv fu'jueiv daaih, benx benx nyanc daaih ninh mbuo ganh i dauh sienv daaih. Weiv bung lungh ndiev sieqv yaac maaih camv nyei, dorn yaac maaih camv nyei, mv baac ninh mbuo ganh i hmuangv i dauh buangh zuqc daaih. Se daaih mbuo ganh choose together. Laengz zingh mbuo daaih longc jienv yie naaiv daaih mbuo ganh nyei fun-weiv daaih mingh bieqc cuotv norm ziepc nziouv muangx mbuo daaih hiuv duqv taux nor daaih. Se yiem ih hnoi jiex liuz, benx zuqc hnangv gorngv mbuo daaih caangh laangh sung jauv-louc, meih borx mbuo, baeqv mbuo zungv daaih taux caangh laangh zorqv mbuo jauv zoux sung bun jienv mbuo dauh. Ih hnoi mingh nqa'haav hingv zuqc mbuo dauh cingx hingv longx. Mbuo daaih caux yie daaih yiem naaiv daaih benx haaix nyungc fu'jueiv nor. You know me. So you know be always. You always say be uncle, so I'm still here for you guys. You know, whatever I do, do wrong, do right, so I don't know, but you guys know. Because you guys are younger. So that's the only thing, you know, I could tell you guys. You know already. So thank you. You say something. Ninh gorngv, ninh mbuo, yie mbuo maiv gorngv nyungc, hnangv ninh gorngv nor, ninh mbuo ganh nzien laaix yiem ninh mbuo ndau-ndiev laaix, ninh mbuo ganh nzien ndorngv yiem ninh mbuo ndau-ndiev ndorngv cuotv daaih. Yie ninh, ninh ih hnoi, ninh mbuo muangx wuov jienv muangx guon, ninh mbuo i dauh gorngv, ninh mbuo lorz buatc gorngv, ninh mbuo nyei, ninh mbuo dorng jaa ziouc seix gorngv ninh mbuo nyei nqa'haav hingv, ninh mbuo i hmuangv dorng jaa, ninh mbuo dorng taux benx jaa, ninh mbuo maiv zuqc, ninh mbuo benx mbinh jaa. Hnangv mienh gorngv, ninh mbuo loz-hnoi, ninh mbuo mangc wuov, hnangv mienh loz-hnoi gorngv nor, gorngv, ninh mbuo mienh nyei, ninh mbuo mienh yungz duqv yietc dauh bu yuangh kuaa, ninh mbuo taux mienh dorngx daaih zingh buoz hlaax. Ninh mbuo yiem domh mienh dorngx, ninh mbuo yungz, ninh mbuo diqv norm bu yuangh nyungc taux mienh dorngx daaih zingh liuz, meih nyei maengc ziu, ninh mbuo ziu zuqc daaih, ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo dorng jaa zuqc horc, ninh mbuo horc gix, ninh mbuo nyei, ninh mbuo buoqc yieh gix zieqv, zuqc hnamv taux mbuo, ninh mbuo zuqc mbuo fu-sux mbuo domh mienh, ninh mbuo nyei muangx kuon, ninh mbuo ih zanc maiv maa, ninh mbuo ziemc dauh die, ninh mbuo zuqc fu-sux ninh die mbuo, ninh maa, ninh nyei baeqv doic, ninh juoh, ninh mbuo juoh doic se daaih, ninh mbuo mbuo, ninh yietc zungv, ninh mbuo muangx wuov, ninh mbuo hnangv, ninh mbuo loz-hnoi mienh gorngv nyei waac lorqc nor, ninh gorngv, ninh mbuo zoux laangh, zoux taux dangx jaangh, ninh mbuo zoux mbuangz zoux taux zuangx, ninh mbuo ih jaax deic-bung, ninh mbuo gaeng deic-bung yaac, ninh mbuo caux mbuo mbuo deic-bung duqv hnangv aqv. Ninh mbuo gorngv zingh njiec wuov, ninh mbuo gorngv leih fingx yienc, ninh mbuo doz-leiz, ninh mbuo liuz, ninh mbuo mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx se ndau mbuo, ninh mbuo bieqc bieqc zuqc cuotv mbuo, hnangv ninh mbuo haaix dauh maaih zinh maaih naanc mbuo se, ninh mbuo se, ninh oix zuqc naaic gaax mbuo die fai mienh maa ni, haaix ndau bun, haaix ndau mv longx. Ninh mbuo mbuo zuqc dorh mingh horngh morngx fai dorh mingh lorz janx zorc fai nor zoux se sipv mienv fai se, ninh mbuo mbuo zuqc naaic dong. Liuz yie naaiv deic-bung yaac siec camv. Mbuo mv hnangv loz-hnoi, ninh mbuo deic-bung mbuo, ninh mbuo dauh dauh gox gox lunx lunx, ninh mbuo m'jamc sieqv cuotv ndau, ninh mbuo mienv ndutv hnangv mv haih yangh jauv, ninh mbuo mienv ndutv nyei sic mbuo dangh, ninh mbuo cuotv ndau nyei guaax zoux nyungc naaic mbuo yaac, ninh mbuo mv benx hnamv deix nor mbuo, ninh mbuo mingh haaix ndau se, ninh mbuo auv yiem mbuo mbuox auv, ninh mbuo nqox yiem mbuo mbuox nqox, auv mv yiem nqox mv yiem, ninh mbuo maaih dauh mv yiem naaic mbuo, ninh mbuo zuqc mbuox mbuo die mbuo maa, mbuo nyei muoz-doic daaih zungv hiuv gorngv mbuo mingh haaix. Ninh nor yie mbuo mv haih gorngv nyungc guaax, ninh mbuo gorngv camv lorqc zinh daaih ninh mbuo faam dauh i jiex gorngv bun mbuo i, ninh i hmuangv dorng jaa zoux seix, liuz gorngv nyei, ninh mbuo dorng jaa zoux seix, ninh mbuo jangx liemh benx seix, jangx jaa benx dorngx, jangx njaangc benx gemh gorngv, ninh mbuo haaix hingv gorngv, ninh mbuo yungz naamh luoqc dorngx yungz nyei luoqc sorng, gorngv ninh mbuo jiex naamh cong-mengh jiex nyei yietc liz, gorngv naaiv jiex gorngv nqa'haav hingv mbuo dorh jienv jaa gorngv nyei, ninh mbuo nyei, ninh mbuo benx ninh mbuo domh ndaa domh koiv nyei domh jaa longx aqv. Yie maaih gorngv nyei camv jiex, faam dauh i jiex gorngv daaih jienv naaiv, mbenc duqv longx nyei deix se lomh nzoih dorh mingh longc, mv benx longc deix se dorh mingh guangc mbuo bungx njiec domh ndau domh jatv bun kuotv, bungx wuom torngx mingh, se daaih gorngv njiec, faam dauh i jiex gorngv njiec ga'naaiv bun mbuo duqv hiuv. Naaiv, gorngv yie mbuo yaac maiv gorngv nyungc waac camv, faam dauh i jiex gorngv mbuox mbuo liuz, gorngv nqa'haav yie dorng jaa, gorngv nyei liuz dorng jaa fioux zeix jaa liemh feix zeix jaa jaa benx dorngx, liuz wuov yungz naamh yungz lorz yungz nyuonh yungz sorng gauh longx oc. Mangc gaax hopv daaih duqv lorqc. Bun mbuo zuov lorqc. Bun mbuo gorngv waac. Bun mbuo njoux. Lorqc lorqc, ninh mbuo gorngv duqv kuv waac bun mbuo i hmuangv duqv yietc seix hnamv yietc seix longx aqv. Mbuo gorngv zuqc mbuo ganh za'gengh camv, yie mv haih gorngv camv, yie gorngv Ziangh Wei mangc gaax gorngv joux saah? Mangc gaax gorngv deix saah? Yie caux meih aqv, zuqc gorngv naaiv heuc, zuqc naaiv nyiemc. Gorngv ganh zien diuh. Mbuo heuc muoz-doic duqv yie naaiv gorngv yunh yunh naaiv, mbuo daaih muoz-doic duqv. Mv zuqc naaiv mbuo, hnangv naaiv yietc hnyouv cien. Nyiemc siang-cien duqv. Mbuo zuqc tiuv mbuo cien fai? Tiuv lorqc. Tiuv daaih nyiemc siang-cien. Tiuv nyei youz naaiv, nzunc benx 50% leiz mienh. Liuz, nyiemc siang-cien naaiv yie mbuo buatc, mbuo zoux duqv hlo haic oc. Bih lomh. Meih duqv youh diex. Ninh mbuo zuqc heix mbuo zoux, cingx jaax youz leiz, zoux hlo nyei. Oc, nor, jaax youz mbuo. Oc, yunh gueix nor maah oc. Ei mbuo longx nor, mbuo duqv fun. Yie mbuo duqv.